IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Opisyal nga agsublin iti Pilipinas iti mauawagan at Twin Tower iti Philippine Volleyball ani Jaja Santiago nga itan ket amamon Asachi Minowa iti Japan. Agayayam ni Minowa iti Creamline Cool Smashers iti umaya 2026 PVL Invitational Conference. Daytoy iti muna agundaway nga agayayam isuna iti PVL kalpasan iti 5 atawen. Manamnama nga agarwat iti pink a jersey itakumangal daw iti PVL on tour iti Santiago City ngem saan na matuloy daytoyen kalpasan na nakansela iti commercial flights agturong iti lugar gapo iti pangta iti Bagyo Maymay. Dimawaten iti dispensar ni PVL President Ricky Palo iti saan na panakaytuloy iti tour ngem in panamnaman na nga ipasangbay na dagiti elite PVL matches iti lugar iti umay nga All Filipino Conference. Kamaodyan na agbayag ni Jaja iti limitado laeng agundaway iti Creamline nga agserbi na ito panagsagana na iti panagturong na iti Amerika hintun Enero iti umaya tawen tapno agayayam iti San Francisco Signal babayan iti baro nga LOVV Pro League. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.